Hiche lai footage imu hi ahile 31st May 2025 nikho a Chingdai area in Reawakening Day chutah jongle isopi pau Golhang Nehmang kin gon kineina chu ahin, hilai a hi Kuki Women Union Molkon area ho ahiuvin, kipa umtah in hung kalsong uvin, chutah jongle adang dang kalsong jouse chunga kipa thu kahin phong e. Hello, sopite ho, nikho pha. Tuni nikho hin Chingdai area in 31st May 2023 chun lhangsung halvam in ana umin, tuni nikho in Reawakening Day akimangin, hichea chun Molkon a konin nute ho hung kalsongin, hijeh chun tuni gol le dai kai hin pachat um mama jing, hijeh chun nute ho khat na kihoupiu hite. Anu, nahung u hi nom nasah nauvem o? Nom e. Nom mama jing am? Nom e. Ka pachat mong mong u hi in, gol le dai kai jong nahung kalson dan u hi nangman chomcha hin jong le hin sei o. Ka kipah e. Ka hung dan u hi gol le dai kai hi hen nang hile nom jou lou din a. Gentheina hahsatna ito ho hi tahsa hinkho a jong, lhagao hinkho a jong, ipi ham, machalna khat, memory khat na hi in na. Chi, tuni genthei tah ka hung u, gilkel dangchah ka thoh u hi, ka hinkho uva ka sumil lou diu hi in. Jeh chun ka kipah uvin, ka tha nom uvin, i gamsung u ahi in. I gamsung u hi namdangte khut na ipi lut lou diu. Avel a i lo lut kit jeh uva hi, ka kipah behseh uva, ka tha nom behseh uva, ka hung u hi, lal jong, chol jong ka he dih hi ve, ka kipah uve. Oh, ka het khel lou uva Molkon a kona KWU ho nahiu le kilom na. Molkon area, oh, Kuki Women Union ka hi ve. Okay, okay. Pachat uva jingkal en na hin del u ahi in, hinla nilhah lang pung 4 pung 5 lang hin en na pan uvin. Ipi ti na gel am o? Ka hung kipat til uva chu, ka gilkel tho ahi vanga chu, ei sang sanga gam le nam a dinga pan la ho, naote ho, gamlah thingnoiya hinkho hin mang ho hi ka gel uva hile. Chi nikhat gilkel tho chu imacha jong ka gel hi, ka gil jong akel hi, nilhum kei ngol jong leu kho ka sa hi ve. Tu chunga nahung kalson uva hi, houin sunga kin iman uva nahoulimna a kon chun ka jana u sangpen ka hin pe uvin, ajeh chu keiho hin alha, akum alha ka thoh u ahi in, hijongle nangho hin phat chomcha khat bou na thoh u ahi in na. Hijongle pachat na um mama jeng uvin, nahung kalsong uvin, hijeh chun nute ho hin na lunggel u na lungput pau hi ahoi in, hijeh chun na lunggel u na lungput ahoi e kati pa chu, na nam gollhang ho, nam VV, nam sepai ho in gamgi ka ngah nau hi, thengtah sei dinga jana nei neipe u hi. Jana neipe jeh uva nahung kalson u hi. Hijeh a chu nam VV, nam sepai ho, hoilai lem na tilkhouna. Ajeh chu nute dinga lamkai ho jong nahiuvin na. Ajeh chu minu kiti chu chate na tilkhou deu dol ahi in. Hijeh chun chate ho nahin tilkhou u. Kipa um e, kipa um tah question ahi e. Muntin gamtin a um VV ho jouse hi ahi in, chuteng le Assam sao ho ahi in, na umnau mun jouse a hi nomtah a um ding ka gingcha poi, gentheina hahsatna thoh jou keiya hinkho iman u ahi in, chuteng le insung jenga jong koima anomsa akium poi. Gentheina hahsatna toh ho sese hin gam le nam ingailut u ahi in. Tua igentheina ho hi, genthei ithoh lou uva le khonunga hung khanglen ding ichate ho hin genthei hahsatna tua ithoh sang uva khoh jo ahin thoh diu ahi in. Hijeh chun tua igentheina ho hi genthei kisa pou tin, iumna jouse uva pan ha lah lah u tin. Adih in, eiho hi mi nei jat jong inei pouvin, mi phah jat jong ipha pouvin, mi hetna chihna sanga, sang jo hetna chihna nei jong ihi lou jeh u ahi in. Iumna mun jouse a Pathen songa pan ilah diu. Pathen ijakai bol thei in, ihin panpi teng uva le, ihin lekhu teng uva le, nikho khat teng le, igam le inam u, igenthei nau hung kile ding ahi ti hi kahin seidoh nom in, tua nagenthei nau, nahahsatna ho jong hi genthei kisa hih uvin, keihon jong nute ho jousen jong gamlah thingnoija pan kalah jou lou vang uvin, kaumnau mun cheh in Pathen henga taonan kahin geldoh jing uvin, hijeh chun nam sepai VVF, VV ho ahi in, chuteng le Samsao ho hi nabonchakei uvin Pathen in naumpi jing u hen lang, lungneo lunghel in igam le inam a dinga pan ilah cheh diu, hangsan tah a pan ilah diu ahi ti hi kahin seidoh nom in, naumna mun cheh uvin damsel tauvin, kakipah e. Chuchu hin, Aban khat in sei beng kating, aman chaina khat chu sim jong ka, ajeh chu tichin, Saibol chu het soh kei diu ahin. Tichin a kona, S Phailengkot jot hi athahat keiho in, kajot u jongle lhangpi a hi pungkal ni hi ahin, chong chu thunop lai ho, kati chu chuh lai ahipon. Non chuh lai tah nahung uva, na experience pau hi thengtah a sei dinga, kapachat nau le kaja nau sangpen kape, tuni nahoulim uva nahung uva chu. Hitabanga khangthah te hon ipi dinga lungput lunggel neilou uva. Tuni nikho gamgi ngah hon keihon phat sot tah go le dai kathoh uva, eivang go le dai ajuh mana ipi dinga mi hung kalsong lon. Thengtah kasei. Hiche ho tabang hi go le dai kai mana, gamtum idel uva, ingah diu uva ahile. Ipi ham imu diu. Ijeh chun, hiche tabang dinmun hin, ipi lunggel lungput nanei em ti chu, henu nangman hin sei la. Ajeh chu nute hon thil hi, ajeh tu chung gal hi, thengtah sei dinga, pasal sanga numei in ahasat ding hi. Akap lampang hi, pasal in akap vanga, asat lampang, mi toh kidil lampang, aboina dal jouse numei hi jeh, nute ho jouse jana kapeh jeh chu. Tunia nute ho hung kalson kit u, pasal vang ahung kalsong tampoi. Ajeh chu, themkhat bou hung kalsong, hiche hung chu ave, alou thei lou ngen bou hi. Hijeh chun hiche point a dunga hin nangman hin sei hen. Nge nge kipa me. Kei jong chun kagel dan a hi, hiche lang Chingdai area kiti a le, akho kho, akho ijat ham langa hi. Kho sagi. Kho sagi ho hi, akho kho a hin, ana kim deh uvin tin, kap pumin, lhilong pumin, kipala kisan te tia kana gel hin. Ahivangin kagel sanga nem jeh chun ina kimangcha tauvin hijongle akhoh deh poi. Tunia hi, aum cheng cheng jong ilung neo lou diu ahi. Ahung thei lou ho jong chu dammo veiseh jeh ham thil chom chom jong chu hi intin. Ahung thei cheng cheng, um thei cheng cheng in amaho ahung poi ta ilung neo na diu lampi um lou ahi. Eihon nasatah pang kham kham in hoitah pan ilah uva le amaho chu hung tho tho diu ahi in. Mi khut noiya mi in a Delhi, Kolkata, Mumbai chi nang hotel nomtah in um jongle chun lhakhat kal na um nom lou ding ahi. In chu city i deh jongle in hi kingai ahi in. Hijeh a chu, mi gam a nomsatah hinkho iman vang uva chu amaho jong lungmong deh pouvin tin, i gamsung mama, i insung mama, i inmun mama, hoi hijongle hiche mun a hi i um teng le lungmong sel a, i um diu, i kipa diu, i thanop jo diu ahi in. Amaho chun, um kham kham hi lungmong sel hitin pan la leu hen hung tho tho diu ahi in. Gam leiset jong phattecha a pan ilah diu, chuteng le gam vang inchi khat jong, melmate khut na ipehdoh lou diu, hangsan tah pan ilah diu ahi. Ti chu kahin seidoh nom ahi e. Chuchu hin achaina lam hin bol ta tin na, henu, ngaito ta hitin. Kipa mama jeng in hung kalson hi chate dinga kitilkhouna thei tah ahi in. Ajeh chu keihon genthei, gim genthei hesohna kathoh u hi thengtah sei ding. Bol kathoh poi kati diu ham. Hinla thoh dinga kipeh jeh uva chu khoh kasah lou ahi e. Ahin kasei nompi pen tah khat, tuni kin gon ho hi, kin nahung kalson bou chun, namel nahung so chu, ocheng tampi nasei sang uva, mel nahung lah uva, nahin choi kit u bel jong chu, lentah ahi kit in. Genthei hahsatna pum, thoh puma nahin choi kit in. Hichu chun ipi vetsah nam, gam le go kangailun, chate kangailun, chate ingailutna ahile. Gam le go chu imuna diu uva chu, ngailutna masapen, eiho le eiho kikah ikisuto uva ahile, itup u chu lolhing ding ahi in. Hichu chun achaina pen in, hilai a, Chingdai area hian ahi in, chutah VV ho jouse a dingin achaina pen a thulhahna nom kati chu phat cheh a kihoulim thei ahipon. Hijeh a chu gamgi ngah ho koma hi ipi ti navailhah nom em, go le dai kai lai hihen lang, akah lou, akah kom hi mi athase aum tan na. Ajeh chu galban um talou tia, apotdoh nom, akithehdoh nom, ajam jong atam tan. Hiche chungchang a hi achaina kei nangman achaina hin sem u hen. Kipa um e. Gam ngah ho, hiche gamsung Chingdai area ngah ho sese ahi in, adih in, gamlah thingnoija pan hinla ho jouse jong nagenthei diu nahahsat diu chu kihesoh kei in ahi e. Ahivangin, igal u hi tua hi kichai lou lai ding. Akipan pan nalai bep ahi in. Tua kagenthei e, kachim tai, iti uva le, ilungtup imolso jou lou diu ahi. Hijeh chun chim jong leu hen, chim lou banga, genthei jong leu hen, genthei lou banga pan ilah kit diu, athah athah a ikitilkhou diu. Tua hi, avel a tua hi, hiche gal hi mohseh a kichai ahile chun, eiho amana iman diu ahi. Ikidoupi teu mang lou ding ahi. Hijeh a chu, tua jong gam leiset tamtah ichan tauvin, hiche ho jong apamai in. Avel a, gam leiset ichansa ho jong inunglo kit theina dingu. Chuteng le hiche lai gam leiset jong Avel a melmate khut na ipeh lut talou diu. Tin le ha tho a pan ilah diu. Chuteng le area mite ho jong lungneo pou tin, i umna mun cheh uvin ka o hin najah uva le, avel in i gamlang u hin geldoh kit hiu tin, i gamlam uva kile kit taute ti chu achaina kasei ahi e. Inge, anu kipa umin damsel in che uvin lang nangho jong jan noiya lam jot ding nahi tauvin. Hijeh chun damsel sel uvin lang, nahin kilhonpi ho jong khatvei beh hi chibai bol toh jong alhahna khat tabang in ka video kasem nom in hiche chu. Ei nei, ei nei. Ale. Kipa um e o hin. Kakipah e. Ingin, tuhin nute ho jouse jong aban ban in amaho chaina lang hin sem tauvin kati. Nute ho jouse. Hung hoi nu. Kipa um e. Kipa um e. Kipa um e. Molkon ho, nabon uva Molkon ni hom. Molkon bazar hilou. Majang noi. In u nu hi, Pi Gamnom, Tingcha Molkon Bazar, Hoinu Molkon Bazar, Hekhol Molkon Khopi, kei hile Thingphai Molkon Bazar. Thingphai. Nute ho koma kasei nom pi, khat achai e, eiho kikah in tun normal kihouvin kikihou le na. Chate ho hin lampi ho tobang imu uva hile, kiphat lam hiuvin, neouvin mi khenkhat hin, thalchoi kiti hi inam sung uva hin, nidang lai lungput bang hin, min thalchoi kiti mo kichat ding hipoi, mitmo a hile. Hou dap beh ding, pho dap beh ding hi jing e. Lai kipha pha sa chu, ipi ti sei ding ham, achunga ham le vangchang chu umlou ding. Ajeh chu, tulai khang hi, kichat ding um tapon. Icha banga nasin diu, icha banga nabol diu. Ale. Eiho phat le, nute ho um pat pon, chate ho koma hin. Nute hin hite hen lang le. Thingnoi ho kamatsah ding, ti ho achang hi. Kiman da thei tale. Ajeh chu, ineo a pat a kikhou khah u hi adih pon. Ijeh a hi chapang hi, isuh kicha jiuvin. Thingnoi ho hin chapang mu phat, chapang angal lou ve hitan, thalchoi kiti mo mo vivi hang thalchoi. Ajeh chun, chulai nute ho um pat na hi. Mit jouse ho ma kasei ahi in. Ajeh chun tua hi keng lama kipah tah a nache diu, mal phot leuva nache diu ahi in. Ipi ti na jor diu sei vo no, da khat. Ka henu toh kihou thu jom hitan he. Ya, henu. Ahahsa behseh jing e. Ngailutna jal a kahung hi. Pungkah thum lang kahin pha lam kajot kha nailou hin tuni Chingdai area na. Ngailutna jal a pungkah thum lang kenga kan jot na hi. Inge, nu na ho la. Kei vang chun ha chu ahahsa lheh nan ahivangin Satang Molsang ang kaga kaldoh ahi jeh in na. Acha. Chi hilai kahung u hi hahsa kasa behseh poi chu Satang Molsang sa ha jeng in. Chan gei chu kaga kaldoh ahi. Kipah e. Tunia kahet khel louva la hin pui pen chu chi, hepa ahi in. Chalo, si kan pui he. Inge, kipa mama jing. He. Hepa ki inpi pu khat nei hi in. Naga gala Thingphai kho ha pana na pang pa, na pang doh pa chu ahi e, Thingphai haosapu. Inpi pu khat jong na hi in, i khat. Molkon Bazar la school nei pa. Chate ho dinga na lhah na nom, na lhah na nom kati chu, tua hi na potdoh diu hitan. Ipi ti gamgi nga ho khat. Pan diu hi. Chule buffer zone na sem u hi. Boundary la na sem diu. Hilanga kisem a la koima cheng lou ding na. Aning langa um uva le langa hi. Mi kikou hi ong cheng tho tho na. Hilanga ajam di sakona chu iti duty kipu dam na. Inge. Hichun malang na kichon vo kang kit ka in. Inge, tua hi mipi ahi in. Keiho jong ka plan u tu la dun ka plan jan la mei lhon. I ka het louvin janin ka va doh le buffer zone na kisip uvin na. I gamsung va i khat nona kai uvin jana chu. Aum dan in buffer zone sip vang va chu current na chi sa um pham khat in jana chu kan het tanu hin na. Hijeh a chu lang hi thengtah sei da risky na khat hi. I lou thei khat na kisuhmo na beilam tah khat jong hi ji in na. Jani chu ka het doh pan u hi. Nute ho damsel sel uvin lang. Kipah le thanom tah in. Chi tauva le. Hinge, hinge. Chi va, che nunga nang na kap dang. Ama he le. Ka AK-47 hi ama he. Na. Jangnoi product. My AK-47. Damsel sel una sen kipa mong mong na hung. Damsel. Nunga melhoi tah hung hin lang. Brock ji ta hi to. Gollhang jong mu lal dim lou pi chu. Ha kiva nai lou lang hung hi kisi dim set nu chu. Hinge, hinge kipa um.